Hei, zingpha, tuni'n a PTC logo toh kisai gen khawm in kikum khawm zek le chi ka ut a. Hiai kha i theih bangin PTC logo hi a. I zalam deuh in a PTC logo zat nopna om chi in ahi, internet a ka zon a leh. Quality hoih ka mu kei a, huan a lawmte khenkhat hong ka kan chiangin leh, ana hoih nei omlou. Huai chiang a hiai kuan ana design a chi kan chala thei khe zou lou. Huai chiang a, a original file, a open file, open file i chi a designer pan a design na software, huai a original file pen, te khen Photoshop hia, Illustrator, Corel Draw bang hiam, huai file la mu di omlou ahi ziakin a hiu chi hilou chu, tua om sunsun hiai kha ahi pen a. A size chu lian in hi lele hiai a en le te, hiai a nawl khong maw. Hiai kha nam khat a dia hi sam lou ahi chu maw. Huai ziak a kha i redraw in a, a style le kheng zek le ka chi a. A masa pen in a, disclaimer kon gen di hiai kha kuaman hon sawl lei kei a, pawlpi ten leng sawl lei kei a, mimal in leng sawl lei kei a, kei mimal a hi, i ngaih poimohna ka neih ziak kon hi ahi a, i bang hiam chia PTC in a guideline ana neih ka da zuih khak lou om leh leh, official hilou ziakin ahi, mohpuakna nei, moh tangin leng ka koih kei ding a, ka chihna bel, i official a ka hi ahilou ziakin a, a hoih thei pen a hi di bel ka ut ahi maw. Hi lele, bang hiam chia kei theihlouh a guideline om ka na zuih khak lou om ahih tak leh leh, kuapeuh in a kitheisiam le chi ka hon ngen a. Huan a, hiai tu kon bawl pen hi, kon bawl zoh chiangin a public domain a ka koih ding a, a ut peuhmah in a, i utna na zat thei ding download khia quality hoih tak hon bawl khiak sawm ka hi a maw. Hiai kha hoih deuh in a en le, i technical, a logo kha nalh pi hi a, a logo kha i kheng thei kei a, logo omsa hi a, mi logo i kheng thei kei a, hi lele a kipresent dan i kheng thei a maw. Huan chi hiai logo hoih tak a i et a leh neng chik a diklou deuh om, technically diklou om ahi deuh ka chihna om a, hiai kua designer chi ka thei kei, a designer ka soisel kei maw. Hi lele, khovel hong kithang toh kiton in ahi, i hiai bang leh neng chik khen zek di om in ka thei a maw. A chih leh hiai hon gelh thak ding, draw thak ding ka chih leh, lawmte khenkhat khong toh ka kikup uleh, bangchia na hi, bangchia hi dek e. I tua ahi dan mah hi di maw, kei leh tulai kithang flat design a, 2D chi, two dimension a hi di maw chi khong ka kikup uleh, a tamzaw in ahi, 2D mah hi, flat design mah hi kha hoih sa dan in ka mu, huai ziakin huchian hi sawm ka hi a. I tuna hoih takin a detail en le kha maw. A technical tak a diklou zekzek om ahi. Te khen a di in a hiai a san pen maw, hiai a san pen, hiai a vom pen kha khat dan a hong pai khawm hi te leh. Hiai shadow bang, hiai shadow hong pai in chin, a shadow hiai tawp mawk. A san shadow tawp ei leh, a vom la pai suak ei leh bang hiai shadow pai suak lou. Chih bang maw, a diklouhna. Huai zoh chiang a, hiai dan a i et leh a background vom pen en le te, hiai yellow pen in a hon block ei ve maw, a vom pen hiang pai suak di leh, i chiang pai suak di chu. Hi leh, hiai yellow pen a tung a om chihna i chu. Hiai a vom pen tung a om a, huai ziak a kha hiai vom hon block hia. A chih leh hiai a vom pen, hiai pai suak a, a yellow pen a tung a om ahih leh bang ziak a hiai lak a shadow om thei mawk di maw. A ziak chu, a yellow pen a tungnung a om zaw hi leh, a tungnung a om zaw, bang ziak hiai shadow om di chih bang a diklou hong hi pah maw. Huai zoh chiang a kha, hiai lak a et a leh kha font kha chi nga khong kizang, hiai kha font dang khat, hiai font dang khat hi nawn, hiai font khat, hiai font khat hi nawn maw. Huai ziak a font khat, nih, thum, li, font chi li khong kizang, hiai kha recommend hilou e maw. Logo khat neuchik khat bawl hang a huai a font nga va chih chu, a paidan di hong hi khol lou maw. Huai zoh chiang a kha i theih bang hiai, hiai kha, hiai vakhu, hiai hornbill leh, hiai teipi leh, hiai singpek, huai zoh chiang hiai sialki i chihte khong kha image taktak ei ve. Hiai kha tu chiang a hichia image taktak logo a zat kha thil buaihuai pi hong hita, bang ziakin, tuna i logo sulian ut leh maw, backdrop a din lian in bawl ut leh kha, hiai kha hong pixelate pah di, hong blur pah di hita maw. Huai ziak a tua hiai ka draw thak dek na a challenging penpen ka sak chu hiai teng li maw. Hiaite milem taktak ngen en vector suah ding, vector a computer a gelh tawm di, chi hia. Hiai san hiai pak lem chih khong, hiai thumel chih khong chu haksa lou ei chu maw. Computer bawl zualzual di a chih leh. Hiai teng li kha bangchi bawl di. Chih kha, i thil challenging pi hia. I hiai sialki kha, Photoshop sang mah in Illustrator khong in a kibawl leh hoih chu di ka chih ziakin ahi, lawmpa Rika Guite, Rika Guite kichi maw. Ka houpih a hichi chi ka sawm in, huai ziakin a nang a sial ki non bawl diam ka chih leh aman a sial ki Illustrator zangin a hon bawl a. Rika te ana thei khalou na om ua leh, amah hi Delhi based a designer hi a, advertising agency, company lian tak a khat a kha creative group a kha head a siam ahi a maw, Illustrator siam mai mai. Hiai a description hiai a nuai a hi amah portfolio kon, a link kon pe ding a, a portfolio link ana en le uh te maw. Ei mi adia chu Illustrator khong leh flat design, ahihkeileh typo design huai kha ka muan mahmah pawl ahi a maw. Huai chu chia hiai, a teipi pen kha lawmpa Lunthawm te kiang a, nang leh Illustrator siam na chon hi'n ka chih leh amah hun a kideih lou lua ziakin ahi, ken a Photoshop in ka bawl deih a, ka deih chu bang khol kei na a, huai chu hiai hornbill ka bawl a, hiai singpek lim ka bawl a, hiai teng kha ka na bawl sa. A dang teng hiai teng koih khawm a logo khat pen, khat suah di chih kha. Den chiang a Photoshop in kon bawl ding a, i en ding a. Huai zoh chiah, tua a bawl di dan pen kha, hon gen sau zeng logo i chih chiangin a, logo kha, hiaite kha en le te, 3D kichi a maw, three dimension, in hiai shadow khong kipia maw, ahihkeileh a hiai bang a curve di dan khong a, a bawl uh ahi a. Tu chiangin a hiai kizang nawn kei, tu chiangin a flat design a kizang ta tu, 2D a thei pha om di ua, nidang a huai a i neu lai a He-Man cartoon dan deuh a maw. Two dimension, huaite kha kihahsat mahmah ta a. Huaite bang ziak a hong kihahsat ta hiam i chih leh, a tung a 3D ana zatna ziak uh kha chu computer khong, touch screen mobile khong hong om tung a kha, min kha thei siam lou, min kha zang siam lou. Chumi ziak a a click di hiam, ahihkeileh a button khong te kha 3D ngen a hon bawl uh. Huchi hon bawl uh leh kha logo khong leh huchi hong om tou maw. Hilele tua kha a pattern hong kikheng ta in, 3D hong hi nawn lou in chin 2D khong hi maw. Example kon en sak di, company tamtak te'n leh a logo uh kha 3D apan a, complicate apan a, complicate lou zaw 2D a bawl uh transformation tampi om a, huaite en zual leh. Tekhinna ding hiai ka na koih a. A masapen in, hiai kha nidang dan ei ve. Hiai veilam a, hiai pen kha nidang dan ei ve maw. Till early 2000 a kizang ei ve. Emboss, shadow, ahihkeileh gradient, bang bang a kizang. Hiaite kha nidang a lian a lan na lei ve. Ahih chiah tu chiang a kha, hiai 3D design te kuaman deih nawn lou maw. Hiai a, taklam pang a hiai pen dan. Siangthou ding, a sim nop ding, a et nop ding chih kha. Tulai khovel kha, nidang a hiai ana zat, hiai 3D ana zatna ziak uh kha, technology, computer hong om khia, huai, phone hong om khia, huai a kha, mipi'n a generation himhim in a zat siam nailou ziak a, a taktak bang thei di toh pa computer a feel om theihna dia kha hiai ana zat uh chu. Ahih chiah tu chiang a hi, naupangte hita leh mi a tamzaw kha, computer om nung a piang kita chiah, i pian apan a computer kikhoih ta, kithei ta ziak a kha, huchia, hiai dan deuh a, a feel, a taktak a feel theihna di, min nidang a ana neih pen uh, tulai hong ngai nawn lou maw, huai ziak a, hichia simple thei tawp kha, min en ta maw. Tuna tekhin nidang bang hiai website khong na visit chiang ua, a button khong hichi khong a shadow khong kipia ve maw. Shadow khong hiai, kile effect tuamtuam kipia. Hiaite tu chiang kizang nawn lou. Hiai lam a taklam a pen dan a. A siangthou sitset ding, hiai kha min en zaw ta maw. Tuna company lian taktak te logo en leh. Google bang hiai veilam pang a pen Google te logo masa ve maw. Tua hon khek un chin. Hiai kha a color uh kheng lou ve. En kha leh tua PTC a i hih sawm kha. Hiai PTC logo a hih sawm kha huai chu. A logo pen nalh lua. Hoih lou tel huai retain di. Hileh i present dan kha kheng ni chih dan a maw. Tuna hiai en leh Yahoo te bang lei thei ve leh maw. Yahoo te hichi dan apan a, hichi dan a tua, tu leh la a logo hiai. Maw, huai zoh chiah YouTube te a, mi tampi na thei kei di kha YouTube te logo masa ve maw. Huai khan kheng un chin hichian bawl uh, hiai bang a effect hon pe zek uh maw. Hiai a ngou effect hon pia lak a gradient hon zang zek uh, hiai shadow hon pia uh, tua hiai zang uh ve. Bangmah shadow e bang e diam nawn lou, flat hi mai maw. Hiai kha et leh nuam zaw maimah maw. Huai chu Microsoft en leh. Microsoft leh hiai dan ei chu, a tung a hi dan uh, tun en leh te Microsoft te a hichiang om ta maw. Huai zoh chiah Instagram te a kha. Hiai Instagram te'n kha a tung a logo hiai, tua hiai. Maw, ana kikhet dan. Huai zoh Apple te a. Apple te logo masa pen hiai ve, kipai leh ka theihna sawt nailou maw. Hiai ka dan ka na saksak a leh. Hiai kha, bangchik kum a hia leh 1976 hiam in ka thei. 1976 a, a logo a design uh hiai hi maw. Huai zoh a hiai a shadow khong hon pia uh tua a zat uh hiai ve maw. Huai kha June 10, 2013 a kha Apple te hiai tua 3D to 2D a hong pai maw. Flat design hong lutna kha, a tamzaw te ngaihdan mai a leh Apple company te hon pat eive maw. June ni 10, 2013 a kha Apple te'n a iOS uh kha 7 hon release un chin. Hiai a amau a hon zat uh kha kizang suak eive. Hiai dan eive Apple te a tung a. A logo leh a icon himhim te uh en leh te hiai lak a. Hiai a shadow khong om maw, ahihkeileh hiai lak a kha three dimension ngen, 3D ngen ahi chu. Hilele den a i gen hiai, June ni 10, 2013 a iOS 7 a hon kheng uh, hiai a hon kheng un chin. Tua iPhone zang te'n na thei di ua maw. Ahihkeileh na iMac uh hiam, ahihkeileh na MacBook khong ua te a. A icon himhim te kha flat hita. Bangmah a subuai tu om nawnlou, shadow omlou, 3D bangmah om nawnlou chia flat. Hiai amau hon pat uh kha mipi'n kizui. Huaiziak a kha early 2013 pan a kha flat design hong kizang, khovel a hong kizang ta maw. Huchi mah bang a kha, hiai a leh ken ka na introduce om. Kum thum, kum nih phial pai ta hiai ka na hi chu. Hiai kha i logo lui uh ahi chu, EBC te a dia logo lui. Hiai kua design a chih leh ken leh ka thei zou nawn kei a, ka kan leh la ka thei kei kei a. Hiai pen ken ka kheng eive. Hiai leh official hilou. Kuaman sawl hilou. Ken ka na design a mun khenkhat a ka zat a leh tua koi lak lak hiam ana zang pawl om ta hoih lua maw. Tun en leh te a dan, a nop dan kikhel lou tel maw, hiai taklam pang pen chiang leh chiang zaw, huai chiang a i mit leh dam zaw ahi chu. Maw, huchi mah bang a kha, BYFT a bang leh. Hiai BYFT a kha, hiai pen kha original, a logo masa zaw hi'n chin. Hiai flat design a ka khen ahi chu. Maw, huchi mah bang a kha, hiai Siamsin Pawlpi te a hiai a masa eive. Ken hiai zalam chih leh sawtchip ta. Thak omlou ka sak a leh Lunthawm te'n na gelhsa khat ana om a. Aman leh flat ana hih mai hiam maw. Huchi dan a kipai deuh in tua flat design a ana zui. Ei lak a leh mi logo hunkhop ka mu huai teng lak a sample kon piang maw. Hiai BCD te a bang kha, amau leh two dimension zang a flat design ana hi uh nal ka sak maw. Huai chia Project Nehemiah, Delhi te'n Project Nehemiah a nei uh, huai bang leh 2D design a kai. Huai chia CCI te a bang leh, hiai leh 2D design. I et a leh maw, bright, to the point ahi chu maw chia. Bangmah extra omlou, hichia. I et a leh chiang fek i chi mai diam a. Hichi dan kha, tulai a mi deihdan eive maw. Mi na logo hiam, i logo hiam etna dia kha, hun hau nawnlou eive maw. Second 5 khong en un chin, huchia kha en hi ni mai ve maw. Khovel kin lou ta. Huaiziak a kha, ei logo leh, min a et ua, a theisiam pah di uh, a noksak bangmah a omlou di chih kha i tup ahi a maw. Tuna, hiaite kha den a ka gen PTC logo a dia maw. Hong leng. Hiai a dia. Ka na draw khol te hiam maw. Tuna, hiaite hong en leh, khat khat in en leh. Hiai sial ki pen kha Photoshop a hong zual leng. Hiai kha, i den a ka gen, Rika in a hon hih ahi a maw. Hiai kha, aman Illustrator a hon hih pen kha ken Photoshop ka kaih lut ahi a maw. En leh, hiai kha Photoshop kha ka kaih lut in kha tua kha smart object eive maw. Omzia bel, tua kha a original size kha hiai ve. Original size hiai ve maw. Clarity om. Ahihziakin hiai tun a size hon en leng, a size bang hiai kha 2000 pixel chauh eive, lian lou eive maw. Huchi hiai 2000 pixel pen tun a 10,000 in hon khen leng. 10,000 in a hon kheng leng. Maw. Hong ki load zek dia. En aw, a quality se lou maw. Ahi dan dan mah, a gei a sharpness khong en aw. Se hel lou maw. Hiai hi chu i deih maw. Den chiang a, bawl di hang a, bawl di hang a, koi lou mun hiam a, ahihkeileh, i tena, i lian a lian in, a logo enlarge nuam leh huai, a kaih leh chu sia chih deih lou. En kha image a deih lou. En kha vector a deih ziak a hichia i bawl ahi a maw. Huchi mah bang in a, hiai en leh, Hiai sing pek bang leh Illustrator a ka bawl maw. Hiai kha original hi'n chin, hiai kha ken leh Illustrator apan a Photoshop a ka kaih lut in, hiai kha smart object hi tai. Hiai leh pawng siat di hilou maw. Tuna hiai 1460 pen kha sei, 4000 in hong hih lian ta leng. Eno, hiai, a gei khong se tuan lou di maw. Huaiziak a bangchi tukin lian in hih leh leh se lou di. Hiai pen kha image zang ki hilou maw. Huaiziak a kha i maban a sawtpi zat thei di uh. Huchi mah bang a hiai teipi bang leh Photoshop, hiai chu direct a Photoshop ka gelh hi'n chin. Hiai kha original size hi ve maw. Hiai original size kha lian lou ve, den bang a 3000 hiai chu, nu ta leh 6000 in tu hong hih lian leng leh a quality se mongmong lou di maw. Eno, a sharpness kha maw, hichi dan a chiang sitset a om gige di. Huchi mah bang a kha, hiai i va phual leh Photoshop mah ka gelh, hiai bang 1080 size. Hiai leh su lian leh leh se lou di, a tuam. Ha, tuna, hiai original size ahi a, tuna 6000 in hon hih leng. Ano, a quality se tuan lou maw. Huchi mah bang hiai teng gawm khawm di. Hiai teng gawm khawm ding in, huchia PTC logo suah di. Chi hi a maw. Tuna, hiai tua ken flat design ka chi kha, kei mimal ngaihdan kon gen ahi maw. Hon bawl khe leng, mi khenkhat in chu, hiai sang in a hiai original pen mah nal zaw chi maithei. Design in i chi, huchi mah maw, a dik omlou. A dik lou omlou. Personal choice a kinga. Huaiziak ken tua kon hih pen leh a dik pen ahi ka chi kei maw. Kei mimal ngaihdan ahi maw. A dik lou hon sakpih leh om di. A dik hon sakpih leh om di. Hilele poilou. Designing i chi huchi mah. A nal sam di, nal sa lou om di. Kha khovel bukimna leng hi maw. Tuna hiai kha Photoshop a kon kai lut ding a, tua hiai teng kha Photoshop in kon bawl dia maw. Ka bawl sung kha sawt di, ahihziakin ahi, ka bawl sung kha a detail kha kon lak kei dia, kon fast forward dia, hileh sawtpi hilouhna video a sau louhna ding in a maw. A step by step a hon show di chi leng hon sau lou di maw. A poimoh leh huai pen video dang a kon hih dia. Hiai pen kha duplicate ding a, layer thak bawl ding a, huchia kha Photoshop vector ngen a hon gelh di. Chi dan ahi maw. Hi tun kon pan leh. Hey yo, hey yo, this is boy Lil Thug, alongside the one and only M.I.N Thug. Here's the Bangalore Zomi Production. One time for the grand, the Etlawm, Paite Puandum. Ha. Live it up, yo. Shaolin pa tangtung a hong tuam chiangin, vansawltak hong tuak kum bang sa. Ka tamlouhna dawt kam tung hong tuan chiang, vusa gam mang was pa khing bang, lian u sak duang tung a hong tuan chiang, thangvan sik tui zou zam bang e. Tui ki pon ma ki zem zou tui lian ma ki suan chi ki ve. Duang a lawm zou lian u a sem moi a lawm e a piano. Thangvan sang a sik tui zou zam bang e lawm e. Aw Paite Puandum. Khua gam vang la so bang ka heina a. Lian u Paite Puandum ma ki zem. Dawn bang tua chiang Zogam ngai lungzuan sia. Nuam tua min he hang nem e. Thangvan von toi, zou toi lian u, ang toi dia dei chi bang ka tel. Black, green, yellow and red, representing my kind, wherever they be at. Pulling it together, unity as a header, on top of the chatter, on any kind of weather. I'ma be hanging it high, it's who I am, I'm Z-O-M-I. Swag of a warrior, balls of a salpa, courage, respect, serenity and peace. Shine when the Puandums own the least. standing ovation for all of them soldiers that fought with them puantum on them soldiers. And ain't a better sight when the Zomi lady class a world class figure with a puantum. Gucci clutch or Chanel bag, Louis V, they all fade when my girl be in her puantum. I'm marinated a jubilee. There ain't a better view. The image, it gets inside of you. It's one thing for a man to be proud of you. Better yet, when a Zomi lady makes you proud of you. U-Z-O-M-I, color of an angel, no doubt. Colors heaven above, no doubt. Exact description of a patriot. Never in denial as Judah Iscariot. I stay true to the lady in a puantum and true to the Zomite puantum. Shawty looking so fine in a puantum, looking like an angel from heaven above. Can you fathom this girl? Modern day portrayal of Leng Tong Hoi, the one and only, the heart of this brother would adore. Paite puantum. A Bangalore Zomi product sizzle. MIN Thang. Lil Thug. 2013. Are we out? Hey yo, hey yo. Here's the boy Lil Thug. Alongside the one and only MIN Thang. Here's the Bangalore Zomi product sizzle. One time for the grand, the Etlom, Paite puantum. Ha. Live it up, yo. Shaolin pa tangtung a hong tuan chiangin, vansawltak hong tuak kum bang sa. Ka tamlawna dawtdamtu hong tuan chiang, vusa gam a rose pak hing bang, lian u sak duang tung a hong tuan chiang, thangvan siktui zo zam bang e. Paite puantum a kizem zo, toi lian um a dik suan chi kei ve. Duang a lawm zo lian u a sem mawi le lawm e. A piano thangvan sang a siktui zo zam bang e lawm e. Aw Paite puandum. Khuagam vang la so bang ka hina a, lian u Paite puandum a kizem. Dawn bang tua chiang Zogam ngai lungzuan sia, nuam tuamin he hang nem e. Thangvan von toi, zo toi lian u, ang toi dia dei chi bang ka tel. Black, green, yellow and red, representing my kind, wherever they be at. Pulling it together, unity as a header, on top of the chatter, on any kind of weather. I'ma be hanging it high, it's who I am, I'm Z-O-M-I. Swag of a warrior, balls of a salpa, courage, respect, serenity and peace. Shine when the puandum's on the lease. Standing ovation for all of them soldiers that fought with them puandum on them soldiers. And ain't a better sight when the Zomi lady class a world class figure with a puandum. Gucci clutch or Chanel bag, Louis V, they all fade when my girl be in her puandum. I'm marinated a jubilee. There ain't a better view. The image, it gets inside of you. It's one thing for a man to be proud of you. Better yet, when a Zomi lady makes you proud of you. U Z O M I, color up. Hiai dan in kon bawl khia a. Hiai lak a buaihuaipi khat chu color ahi a maw. Tuna en le hiai a color original hiai a hiai a original pen a toh te dia kha a red bang, a green bang, yellow bang, a thum a da zaw deuh. A chi light zaw deuh ngen a kon bawl ahi a kha maw. Hiai color a kizatna kha, huai a, i Paite puandum color apan hong a la khiak hui ngei din ka gingta maw. Huaiziak a hi a color code ana omlou i chiang a. I koi a san a, a san bang san pen ne chih kha hi thil gen haksa pi hi a. I ken a hiai lak a kon zat kha a da zaw deuh ka chi, a light zaw deuh, a bright zaw deuh ahi a. Hiai la tua, hiai Paite.org in a recommend color maw. Red color, yellow, green leh black hiai a, a dik pen chu chih hilou hilele a recommend dan a a red ka la a maw hilele, hiai a pen, sorry, hiai a green pen kon zat dek chia kha neng chik light zaw deuh ka chin khat om zel in chin ziak kei leh confuse hi ming a, hiai tua hiai pen a green dia leh a chik zaw deuh kon zat ahi a maw. Hiai pen dik, hiai pen dik lou chih hi va gen haksa pi hi a, huaiziakin ahi, a designer king a khat leng suak a huan a overall et in a i kilawm chih dan deuh a mitin kilawm a sak tan dan a kon bawl ahi a maw. Ka gintak sa in a layer a tam kei a, tamlou chik in ka suah thei vang lak a hun leh sawt ka sa khol kei vang lak a. Tuna hiai kha transparent background ahi a maw. Tuna transparent background dan in kon save khe zual dia, i en zual aw le. Hiai hiam maw. Original pen hiai. Tuna a tuamtuam ka en zual dek leh bangchi ahi hiam. Color chu kikhe sim hileh clarity kha den a ka chih bang ahi. Kikhe mahmah ta maw. Hiai kha original file hilou ziak mah takin a tangpin a mial a maw. Hiai pen kha a vak zaw a. Huaiziakin a zangtu di mite a kingai leh ka thei koi pen a zang nuam zaw ua chih hi. Huai dan a kingai leh ka thei a. I black and white di dan in leh kon bawl ding a, black and white version leh kon koih dia. Huai chiang a black and white bang a leh bangchi black and white. Tuna hiai bang en leh, hiai a background kha tun transparent kon hih a, color khat hih zual ni aw, neng chik i theih siamna dingin, hiai blue bangchi ni. Hiai bang hileh, a chih leh hiai text pen kha, ese white hi mah di hia, ahihkeileh hiai text pen leh transparent hi dingin, hiai background color kila penpen a, hiai hi di hia, chih bel ka gen dan a theisiam dia mah tun hiai bang kha blue in kheng leh. Hichi dan a, a text pen transparent di hia, chih bang hi thil theih haksa maw, huai zoh chiang a, black and white version hileh bang hichi di, black and white version bang hileh chu, hichi dan a hiai text pen kha transparent hen lan, a background color penpen pick up mai leh, background gray hileh gray la hen lan, white hileh white la leh a theih nop zaw diam. Chih dan ka lawm a. Huaiziakin hi, i black and white version pen din a, i zang in a, huchilou a din a, kha, a text pen bang leh transparent hilou in white mah hi zaw leh, chu ken nalh zaw din leh ka ngaihtuah ziak chu, a white bang leh i nam puan mah leh tel thou i chiang a maw, black, or red, green, yellow leh white ahi chiang a maw, white teng mah a combination hong om khawm vek di. Chih dan a, hi din a, hi, a download link nuai kon koih ding a, bang hiam suggestion, gen khelh hiam, suggestion hiam, a om a leh comment box ah kha hon gen un lan, kikum tou in a hiai pen a final ka chi kei a, hiai pen kha bawl a, tua chu open file om ta hi chiang a maw, color khek di bang e di te chu nuam tak hih thei di na hi, na ngaihdan uh Om a leh huai teng gen le uh teh. Hi a nuai comment box ah maw. Hiai teng hi ka gen nop, ka kipak e. Grand, Vietnam.